Jehovah God, oh, you never fail. You are awesome and so faithful. Jehovah God, you never fail. You are awesome and so faithful. Jehovah God, you never fail. Never change. Your promises to Abraham, yeah, yes and amen. Yes and amen. Yes and amen. Your promises to Isaac, yes and amen. Yes and amen. Yes and amen. Your promises to Jacob, yes and amen. Yes and amen. Yes and amen. And so faithful, Jehovah God, you never fail. You are awesome and so faithful, Jehovah God, you never fail. Jehovah, my defender and my protector, you never fail, you never fail. Jehovah, my healer and my savior, you never fail, you never fail. Your promises to me are yes and amen, yes and amen, yes and amen. And so faithful, Jehovah God, oh, you never fail. You are awesome and so faithful, Jehovah God, oh, you never fail. You are awesome and so faithful, Jehovah God, oh, you never fail. You are awesome and so faithful, Jehovah God, oh, you never fail. And so faithful, Jehovah God, oh, you never fail. You are awesome and so faithful, Jehovah God, oh, you never fail. You are awesome and so faithful, Jehovah God, oh, you never fail. You are awesome and so faithful, Jehovah God, oh, you never fail. Yeah, you are awesome and faithful, you never change. Rwimbo ruthongi rwinitwe i mwini wina nkuma witagwa Fitness. Nkamukaribisha kiri mubango jwa Gospel Friday, rukiri rwa narua nkugi Mwathani umwega urumbite kwithirwa akimbonokia na kumbonia ati mbitenie nawe ntiumba ikugwa, niuntu nowe wenka mukuri wetu, na nowe wenka uria mbati kwithirwa ngitania nawe, na nkoro yakwa ikarage iri kiri we. Na ndikinda nje kwigagua ati niwe ukumbariria, riria atikumbariria, nkamenya ati tiwe ukumbariria. Nontu kintu kimwe kithairagwa gigi kithuku, i riria wethirwa utikumenya the voice of God and the voice of the enemy. And so, ntuku ya narua ni ntuku iria tuugaa ni Zaburi imwe, Members Day yako iko wapi? Riitwa mbitwa Purity Nguta. Karibu sana. Asanti. Bwega sana, Purity. Na thank you once again. Bwega muno muno, tharimwe, na wendelee kwaramirua mianka. Ndi na nkatho inyingi kiri Weru TV na Weru fraternity yonthe, nontu actually bungwete njara. Inkuga ibwenderete kurutha mantu mega, makuringithia kinya antu baria banini. Nkiaragia ugu ndiaria ndi mwini umunini. Ni niu ngwitagwa Sis Bitterness, muraithiria wetu. Na mbigagua nchierwe kuuma na haraka mwatho Tharaka. Na ngwete privileges inyingi kwiwa ndi kwa weru, ni nontu nkwigua ndi na irando tu. Thari mwana bwenderee kuruthirwa mantu mega. Nkwigua ndakena nontu bwa grace ya Murungu, kunkua kuuma Kamwatho, ndauma Kamwatho we muthe, na ndakinya uku. Lakini ndi njirani, gwi kiugo ikuya kiri nkoro yakwa na nkeigua, nkera, we uraithite. Umbire, wegua nukwigua nkoro yaku igitumatuma, kwira Murungu ibwega. Kuma kiri Anene ya mbere, chapter 17. Mwari wa ithatu na wena, uria aririe ara Elijah akwarirue Murungu direct, akamwira, "Uma agu nontu endi kugire ndoa in the palace, ara gutwikika we no umwe wa iroria bia biutethagia munene." Akerwa, "Indi we uma agu, uthi bantu kariani, kamuroni fulani, ukare agu imbaritie na nkunguru ikurere." Na for sure, rirari kamuroni karia mbere Murungu abanga ukanyaria, atarwa aigua ena mpara. Nkunguru nawe tu twitigitie nyamu inyoni, yaigua iri nkunu mono. Yeigwatagire, ikegwatira igaitia. Lakini amwe na ukuna wa nkunguru yakuithagua nyama na migate, ikaretera mtumishi. Na ndendereanga, nara 8 na 9, Murungu the same, no akumwira, akamwira Elijah, "Ithi indi, bantu etwa Sidon, kwi mwekuru ntigwa mbariritie." So, Murungu arimbira rugendo no rukare ta ruraya na ta rukuuma, lakini we kwi wega gwe ariritie. Ndiuga uu nkikuyagira, actually ndakwirwa ni engineer fulani, ntie na nkari. Ndakwirwa ni engineer fulani, na aria ariritue strictly aye Meru, hata kama ngugi Marimanti iri. Aje Meru ashughulike, wari ariji ngugi ajite, lakini ni akuretete. Na riria ndebona ngukinya Meru, kagita gate kathuku mono, mea kwina African time. Kagita ate kathuku mono. Yeah. Kwigagua ndina irandu ki Murungu. So, ino ntu nkuga, we uturaithite, uthuganirie kaa kwi bantu sauti ya Murungu yanakwariria, ya ukinyithia, wakinya ara ukauga, "Na inkwigua taka ndina irandu, inkwigua taka Murungu uu uma nwambitite ntebita." Ibwega, mbinite nyimbo cia Injili, album imwe, ciiri, thaino ndi ya ithatu, na kiri inu ya ithatu indikanitie na audio yonthe, nyimbo inyanya. So, ntije wewe ndachokia biuria kinya biria utakwikuria. Inkwenda u mono. Yeah, induthite inu You Are Awesome, yitagwa Awesome God, niyo album ya ciiri. Ya mbere yitagwa Baba Ndirikana. Baba Ndirikana. No uge kidogo uria ndirikana. Baba ndirikana, Baba mbethirania, ruthiomi rwaku muturireni wakwa, rumbiraga wi bata nanie. Baba ndirikana, Baba mbethirania, ruthiomi rwaku muturireni wakwa, rumbiraga wi bata nanie. Waririkanire Hana werikana, kimwereria kinyorori gia Penina, ukimua Hana baba, akimwita Samueli. Waririkanire Hana werikana, kimwereria kinyorori gia Penina, ukimua mwana baba, akimwita Samueli. Wow. Kiri rwimbo ruru rwa Baba Ndirikana, imbi yatumire withirwa ukirwita? Ka we wakurukirite antu wera Mwathani tu ukamburirwe kiri untu bubu? Ndari na mantu maingi. Ukeigua antu batwika ankuji boma ta Pastor Ng'ang'a. Batethia Murungu kureta antu baingi kiwe. Nontu Murungu naruthaa mantu maingi na makurigarania kiri miturire ya antu. Lakini kwi kasumba yo muntu itumaa akauga, "Ai, agwi bura nkwi na chaba ntikiringa kanyoni yaku. Ai, agwi bura ndegwatira ndi yakugwa." Lakini tugatuika frank, Murungu akuruta ikinya, akwira ringi, akwira ringi, ichu nkwikamita glory after glory. Amen. Na nkiugaga ugu, nio ndambirie kuina initially, ndambirie kuina ndi kana kanini. Ndetwa kwayani ya kanisa, twaina kwaya, ndeendelea kuina. Alafu ndakinya bantu a kurekodi nyimbo, ndarekodi rwimbo rwa mbere 2007. Thaino ugwe nkiuga ndi na album inya. Ndarekodie rwimbo rwa mbere 2007 na ndarekodi nyimbo inya. Kurekodi nyimbo inya, indaijirwe ka master tape tu. Ndathungirwe ga spirit ga confusion, ndariganirwe ka producer na batikwigua kinya na the original. So, 2007 yari mianka yakwa ya kuthungira college. Ndathungira college, ndarikia cukuru 2009. Nkurikia 2009, ntathi kwa producer kuyukia rwimbo, na ntenderea kurecord nyimbo. Ndakara ta kwi gintu giakua ndeni yakwa, utwika huduma ire antu batikumiona anymore. Na ndathikwa kaburini iria tuuga ya sahau. Nontu indi ugatira kurutha untu mwanka umwe, iri, ithatu, ina, ikinya itano, antu bariganirue kana uriku. So, indakarire mwanka gintu 2016. 2016, mami atumirwe i Ngai tu. Erwa nambariria mburie rwimbo rwaijirwe kainio. So, mami nkaurua mbuga nwe aiginitire rwimbo Baba Ndirikana, nontu ndendaa kumenya uu rwimbo rwije kainio. Na uma toma, rwimbo ruu ndacomposire 2017. 2017, ndiromba, ni nturitie maru, nkirombaga, ndera Murungu itu Baba Ndirikana. We wini uu nteaniritue, mboya nara ndi mbithirania, ndeta wendoni bwaku, ncokanirie ntuike muntu ura mami na baba, nontu aciari bewe bena wirigiro na bunene sana. Muntu uyu bene riria bari na kaana kanini, riria ndambiritie kwina, ncokanirie ntuike we. Na kwaria uma, na ncokaniritie, nontu I've made peace. Ukenda kumenya Ngai na ucokaniritie, Bibilia yugaga nyuma ya Daudi kurwa ndui nyingi mono, mwana wake Solomon aenjoyile peace, a reign of peace. Kenda kumenya Murungu no ucokaniritie, enjoy peace. Arori, wigue wina thiri, na itura, antu, na kila muntu ukiumbika, nontu gutia wa ukumena, lakini wo wina thiri nwe. Ii. Ya, na tukwona aria wari ukumbikwa, nio waumirire kairi wi another plant. O au ndi muti mwanya, na ndaririma. Eh? Na ndaririma. Okay. Aya, rwimbo rwaku rwa ijiri? Indi kiri Baba Ndirikana ndi na nyimbo inyanya, album ino yonthe. Album. Wina album ing'ana? Ino nio, ino nkurekodi, ndekodete, ntaruthirite shooting, nio ya ithatu. Ya ithatu. Yeah. Urathithia launch? Launchite rwimbo rwa mbere. Rwimbo rwa mbere ndarulaunchire Heva Junior Academy Miathene. Na kuma agu indajire nda launch the second album, ndamilaunchira, actually MC wakwa ari Kithumba. MC wakwa, the second album inu ya Awesome God, ari Kithumba na twamiruthire Deliverance Church Marimanti. Yeah. Wow. Ni kiri ndwimbo ciaku ndingenda ikumenya kethira kwina ugumu kana kwina gintu gi kia inya wa kurukira. Maishani challenges ndio. Tukaraitha huduma cionthe kinya cia Bibilia ukaraitha. Uti huduma itari na challenge. Challenges cia wirio na inyingi sana, lakini kwi rwimbo mpai recently rukua Siri ni Maombi. Ukeritaniria neru, Ngai no aenda athia akiathaga nkunguru, akamira ira irio. Akatha mwekuru rwa Zerafathi, akamwira, "Mtumishi najite, mushughulikire." So, challenges irio, number one, ni nti thina ya compose nyimbo, nontu ga mpeawa. Mi nampeagwa nyimbo tu. Mpeawa na ntiumba kuuga kwi ntuku. Imbandikaga, lakini nkathi kwina ntina bwa mbandikite. So, mbira producer, "Utikambitie karatachi nontu ntikathingata." Imbandikaga, na ndathi kwina nkaina mantu mwanya, lakini challenge ira nene mbiji mbiawe ndi nio, na wetu, mbere mono i mbecha. Huduma ya recording na video shooting na process cionthe cia rwimbo cienda mbia. Nontu tukaraitha, producer no mwanka akwire, "Juu na paki igana ona, nkurekodere nyimbo." Ukithi ukirecord, In the process, urithuanagia no kurutha both video na audio na video. Wachetha kainya akigitukira wako audio, wikara na audio kagita karaya, utaruthite video shooting. So, kwa kwina challenge yenu, na ingwitigia Kenya as a nation, twina challenge ya mbecha. Kwa ume abuga na kuthiite kuromba, nti kuromba mbecha niu. Agukuga uma tu. Ka nkubera uma, nontu ukegua Kenya ni kuthi kinya US uchwa mbecha, twoka nanu fitness. Na baikuigua na mbecha cia kurutha project. Project cionthe muntu ananjiria project na menya wa project i mbecha. Kwa hiyo kwina that challenge, challenge ya iri, i networking. Niu endetia mbuge ni kiendi tu mbonete kwa weru, nontu kwi studio imbingi ntamana. Pikagua ndina shauku. Ninaweza fika aje nisalimie watu? Mafani wa hiyo station, naweza wafikia aje? Na ntimikaga at times. No nkumenya Murungu aga connect nontu kagita ka Mwathani. Kwi ndwimbo cia album ya ithatu ciina mantu maingi mono. Ina karwimbo mbitite Nitakusubiri. Na inkuuga nkauga na kanyua gakwa, wakati wa Bwana ndio ulio bora. Amen. Kuu time ya Ngai akinya, monthe magakinyanira. So, networking is also a challenge. Then nkirikiria kabisa, nkwigagua kwina nurwawa nawe kinya i family. Kuri antu baraitha bakauga, "Bo, kaka nguthii akina na karendio, tindi kiongo kiathukire." Na no muju aku, no njie ku, na antu baraitha bakona no abatiri u support. Na muciari waku akaumaruka one day, akauga, "Purity nathukire kiongo." Utie muntu ukania that utathuka kiongo. Ugire ni ugire. Ii, na especially yugitwe nuju. Nuo kumumenya nkuruki yetu. So, kwina that challenge, lakini nkwira Ngai bwega, lately nkwona mantu magarukite mono. Nkwona kwina antu bakwea bakambira, "Kindly nkwenda gutua ku requesta nyimbo ciaku studio." Requesta na riitwa ririku, ciitawa ata? Hiyo inakuambia kuna mambo Mungu anafanya kwa roho. Ulimwengu wa roho, Murungu ari in operation. Yeah. Yeah. Kiri untu bwa mwisho, nontu ga tukwenda kuthirikiria mubango jwetu, ni untu bwiku uringithirwa uki advice muntu uria wonthe umbite kwithirwa ari kiri gospel gukurukira untu buburito, nontu gospel etha iji ni kumba gutuma antu bamwe bakethira baki lose hope, bakona jaka, nkwithirwa ngikurukira thina inyingi, but ingwita Murungu ana atiumbitika kana atiunthithiria untu buria nkwithirwa nkienda, nontu antu ibagite gwetera kana ritwa patience. Antu batina gintu gigwitwa gwetera. And so ukona muntu akigua aki lose hope, arombete Murungu for 5 years, arombete Murungu for 2 years, atikumenya kwina we urombete for 10 years and still he or she is waiting. Ni untu bwiku uringithirwa ukienda ikugwa? Okay, number one, misingi ya muntu ni imurungika. Ona nyomba ikaaga musingi umwega, ikaagwa. Kinya ukigwa ni ngoroba igana, ikaagwa. So, musingi wa muntu, number one, challenge ya mbere ya gutuika antu no batuike impatient, tafadhali, wewe gospelist ya rori, kinya uri munini ata, gaiga maanani maku that Murungu awitite. Nontu wewe wibitite, ugacoka tu. Na ara webitire, ugacoka no. Lakini we ti Murungu. Kintu kiu Murungu nendereaga wi fan, kinya we gikayukia time. No kienda kumenya Murungu na kugwatirite njara. Ikagita konthe umucwe na iromba na kiugo giake. Murungu ati njira ithatu. Soma neno, omba. Inkume patience iteetwe everybody. Lakini kwina grace ya kwa muntu uwezekano bwa usurvive kinya mantu me maumu. Ti mainyu. No anjirie ukanjirie ukiuga, "Indonia ta kabwire iburainaga," hapana. Ti kwega, lakini nontu bwa Kristo, monthe maagagira, na maagagira kagita ka Murungu. Ti gaku. Na Murungu no atitumagira kalenda yetu, tumaira ya January mwanka December. Na kuuga akauga kiugoni giake that ni u ntugu imwe mitarakinyire ntugu 1000. Na ntugu 1000 mbonaa o ta imwe. So, wathi wona ciaku 1000 ikuthira, uga, "Murungu, nkomea nindi ntugu yeku ya mbere yathira." Ibe encourage nontu kiugo kiria kikiritwe aria kende twikire inya. Mwire, "Inkomea nindi ntugu ya mbere yathira, ya ciiri ikithira inkomea no warie, ya ithatu ikithira inkomea no warie." Rionthe cling kiri kiugo kia Mwathani, na iromba, na mantu makagira. I can promise you, Murungu atifira. Yes. Murungu atiumba igu fail. Ndingenda withirwa ukiuga ndwimbo ciaku naria tukethira tugitegera na withirwa ukiuga riitwa, as in, mariitwa jaku, kenda twithira tukisubscribe, yeah, na kulike, na kwithira tugita comment iria ciegenia na kimurungu, nontu Murungu nombite kwithira akiandika kiri maandiko jawe, "Do not touch my anointed one." And so, wethirwa wina, ukiigua wi negative about someone, kaba ukire kana utigane abu, indi ona iri positive, ithirwa ukiandika something there, iria ikethirwa ikiendereithia ruteto rwa Mwathani na mbere. Amen. So, kiri YouTube, mbitagwa Sis Pitedes, nyimbo ciakwa, album cia mbere ciiri iriku, na nkendelea wa upload album ya ithatu, mpora kagita ka Murungu, tutikewe twina haraka. Sis Pityness, SIZ, alafu space, PITYNESS. And then kwa Facebook, iriumira Sis Pityness you, I have a fan page, naweza angalia pale, ziko hapo, nyimbo cionthe iria mbinite, in fact, including my ordination video. I'm an ordained priest, I'm a pastor, madam. No wigue utakwiji. So, video irio kinya ya ordination ceremony yakwa. Then, kwa Instagram, Pastor Pityness, na Twitter ni Pastor Pityness. So, uganchwa na iri inu cionthe ukangwatithania, na nitashukuru sana ukiangalia video, at least ndarika 2, u like, u comment, u subscribe, na u share. Be a blessing. Nontu Bibilia iriuga, "Baba, gagana abi mugate wa mwoyo. Gaani nabo, gaanani nabo into bionthe bira biega." So, mantu mega monthe maria ukwona unduthira, nduthira nontu ngwitigia kumagaruka ngathi gu spread the gospel gukurukira wini, ingushare nawe mugate wa mwoyo. So, ukiona it's good, ibwega ushare kinya grupuni and you'll be a blessing. Yeah. Yeah. Thank you very much. Ithirwa ugikethia antu bairi bathatu na ukwirirwe fans baku. Ah, good. Thank you nontu bwa that chance. Number one, nkwenda kwanjiria na mava, indi na ntiambiria na muntu umwe tafadhali. Mbitigiria mbambirie na Kaarwa Market, thoko 100 ou 100, nontu antu bau begagua bendete nyimbo ciakwa. I rwimbo rwiku sana sana bethaa bendete kenda tubacethera tukithiria? Rwimbo rwa bendete mono sana sana, indi ndiona ta album ya ithatu, lakini indi ntikumenya we which chethawa naga. Turenda ruria wikirite ki YouTube already. Iria cii kwa YouTube, rwimbo ruu ukuuga Baba Ndirikana, ni rwimbo rwendetwe sana, sana na i mafans makwa. Na iba request acio, kuma guntu na guntu ngwitigia ona uku iba requestite once in a while. Then, ingubakethia bonthe, ingukethia my father, Japhet Duyo, my mother, Harriet Murugi, my daughter, Princess Shanice, na fraternity ya mucii yonthe, inkumea baviite bonthe, nkubakethia bonthe. I am passing my love, nawapenda sana, wamekuwa of support. Ingukethia the church ya Christ Oasis Ndurumo na branches ciayo cionthe na aria iri, my reverend, my bishop David Njero, salamu zangu zikufikie pamoja na familia. Daddy, asante kwa support. Na antu bonthe bara banangwata njara, feel much appreciated. Ni watu wengi wamenisaidia, Purity. Sijaenda peke yangu. Amen. Yeah. Ibwega sana, Mwathani akutharime, Fitness, wethirwa ukija kairi na kairi na ngakurikira kitharimo kia Mwathani kiri album iu ya ithatu, Amen. iria igagukinyithia nangi, it won't be the same again. Amen. Na baria bakurwa nagwe, umenye tigwe bakurwa nagwe, indo abenio na Mwathani. Oh, and so hallelujah. Hiyo kitu ipaswi hata kujalisha kana ithirwa igikuinainia nontu ki baria bari kiri Mwathani bari ija kirima kiria kia Zayuni. Oh, yes. Batinainagua ni anything. Ai, si umeguza wimbo wangu, sasa nitafanyaje? Amen. Kethania na aria ukethirwa ugita ndau bwa Tharaka, ubera itubendete sana sana. Asante. Na bethirwa bagiukira kindwimbo. Amen. Aya. Nashukuru. Amen. Asante sana. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, niuntu bwa kwithirwa ukiendelea gutegera mubango jwa Gospel Friday, nikenda ukethirwa wonokio bwaku bukiriuka o ntuku na o ntuku, niuntu atwithaa tukikara twiriuka na tukienda gukura each and every day. Ngikurikanagia thoma Zaburi 1, taka Tutarathirikirie twijite na mwini ungi wina nkuma wambiritie ukaire upcoming artist. And so, atumbe kwithirwa tugikirwa baba ndirikana rwa Pastor Fitness, nikenda tukenderera au angi. Baba, ndirikana, Baba, mbithirania ruthiomi rwaku, mutorerai wakwa, rumbiraga wi bata nani. Baba, ndirikana, Baba, mbithirania ruthiomi rwaku, mutorerani wakwa, rumbiraga wi bata nani. Waririkanire Hana wa Elikana, ukimuhereria kinyorori gia Penina, ukimua mwana Baba, akimwita Samueli. Waririkanire Hana wa Elikana, ukimuhereria kinyorori gia Penina, ukimua mwana Baba, akimwita Samueli. Baba, ndirikana, Baba, mbithirania ruthiomi rwaku, mutorerani wakwa, rumbiraga wi bata nani. Baba, ndirikana, Baba, mbithirania ruthiomi rwaku, mutorerani wakwa, rumbiraga wi bata nani. Waririkanire Ibrahim, utagutara ukuru bwake, ukimua mwana Baba, ukimutua ithe wa migongo. Waririkanire Ibrahim, utagutara ukuru bwake, ukimua mwana Baba, ukimutua ithe wa migongo. Baba, ndirikana, Baba, mbithirania ruthiomi rwaku, mutorerani wakwa, rumbiraga wi bata nani. Baba, ndirikana, Baba, mbithirania ruthiomi rwaku, mutorerani wakwa, rumbiraga wi bata nani. Waririkanire Mefiboshethu, uria watetwe muthii wa Lodebari, ugituma Ziba Baba aretwa ature na Daudi. Waririkanire Mefiboshethu, uria watetwe muthii wa Lodebari, ugituma Ziba Baba aretwa ature na Daudi. Baba, ndirikana, Baba, mbithirania ruthiomi rwaku, mutorerani wakwa, rumbiraga wi bata nani. Baba, ndirikana, Baba, mbithirania ruthiomi rwaku, mutorerani wakwa, rumbiraga wi bata nani.